Volvemos al Teatro Oficial Juan de Vera. Indudablemente, el broche de oro de la gala del Día Internacional de la Danza estuvo marcado por la presencia de los primeros bailarines del Ballet Estable del Teatro Colón, cuyas magníficas interpretaciones estamos compartiendo. Nadia Mussica y Juan Pablo Ledo interpretaron en el primer acto el Pas de Deck de Carmen con música de Georges Bizet, siendo ovacionados por el público. En tanto, en la segunda parte fue el turno de A Buenos Aires, cuya música pertenece a Astor Piazzolla con coreografía de Gustavo Mollajoli. Se sumaron a la gala Karina Olmedo y Nahuel Prosi, quienes interpretaron el Pas de Deck de Romeo y Julieta con música de Sergei Prokofiev y coreografía de Guido de Benedetti, y en el segundo acto el Pas de Deck de El Corsario, ambas interpretaciones de una nobleza artística impecables.